Ullut sisamat qaangiuppata Inatsisartunut qinersissaagut. Ullumikkulli qinersigaluarutta partiit qanoq inississagaluarpat aamma sooq taama inissippat uani aallakaatitami eqqartussavarput. Til det dansktalende kan jeg sige, at der er simultantolkning på KNR2. KNR-i Sermitsiarlu suleqatigiillutik HS Analyse qinersisartunut misissuititsinikuuaat, misissuinerlu taanna aallaavigalugu ullumikkut qinersisoraluarpat partiini tamani Demokraatit siuariarnerpaassagaluarput, tassami Inatsisartuni ilaasortaatitamikkut marlunnik amerleriaateqassagaluaramik. Uani takussutissiami takusinnaavarput partiit annerit, tassa Siumut aamma Inuit Ataqatigiit tamarmik kinguariaateqartut. Siumut ilaasortaatitamini marlunnik kinguariarpoq, Inuit Ataqatigiit ataatsimik kinguariaateqartoq. Atassut ataatsimik kinguariaateqarpoq, Partii Naleraq allannguuteqanngitsumik inissisimasoq, kiisalu Partii Nutaat, suleqatigiissitsisut aamma Nunatta Qitornai tamarmik ataatsimik ilaasortaatitaqalissagaluartut. Oqaatigereekkakka aallaavigalugit qineqqusaartut qineqqusaarnermini pissusilersuutigisaat aamma tusagassiuutini inuillu attaveqaqatigiittarfiini qineqqusaarnermi saqqummerneq aallaavigalugu immikkut ilisimasalinnik oqallitsitsinissanni tamassi malinnaalluarisi. Politikkikkut immikkut ilisimasallit Naja Paulsen, Martha Labansen aamma Steen Lund, kiisalu aamma inuit attaveqaqatigiittarfinnut tunngasunut immikkut ilisimatusartoq Rosannguaq Rosten tamassa. Una takussutissiaq takusarput, qanoq tatiginartigiva, Steen Lund? Tassa uani tatiginassaanut, nalorninassaanulluunniit arlaatigut oqaaseqassagut, tassa pingasut assigiinngitsut taaneqarsinnaavoq. Tassa uani inuit amerlassusaat apersorneqarsimasut aallaavigalugit qanoq nikingatigisinnaanerat uani misissueriaatsimi soorunalimi ilanngunneqarsimavoq, taannalu procentpointinngorlugu 2,7 procentimik nikissinnaasutut inissinneqarsimavoq. Kisiannili aamma qinersisartut amerlassusaat aallaavigissagaanni uani 1 procent sinnerlugu tassani apersorneqarsimapput, taakkulu aamma tikkuusikkajuttarlutik qanoq tutsuiginassusiannik. Aammalu uani aappassaattut oqaatigineqarsinnaavoq imaattoq maannakkut taamannak apersorneqarnerminni toqqaagallarsimasut, imaassinnaavoq ulluni kingullerni isummatik allanngorteriasaarata. Taavalu kiisalu uani aamma misissuinermi inuit sisamartoritaasa sumut qinersinissartik nalornissutigalugu nalunaarsimasut, tassa taakkuupput aamma nikisitsisinnaasut inernissamut qinersinermi. Taamaattumik qineqqusaartut ulluni kingullerni tassa sulilluartariaqassapput taakkua nalornisut qernerniassagunikkit. Tassa ullumikkut qinersisoqaraluarpat Demokraatit siuariaateqarnerpaassapput. Tamanna tupaalluinnartartaqarpa, Naja Paulsen? Qineqqusaarneq massakkut ingerlasoq aallaavigissagutsigu Demokraatit assut sukataarput, taavalu assut aamma malunniuppoq Niels Thomsen, politikki qimassimariarlugu qineqqusaalersoq. Taavalu aamma malunnartumik siunertaqarluarlutik tunuliaqutaqarluarlutillu qineqqusaarput. Taamaattumik aamma qineqqusaarutimikkut erseqqissumik naatsunik aalajangersimasunik qineqqusaaruteqarput. Taamaattumik aamma malunnarluni inuusuttunik soqutigineqartorujussuusut pingaartumik. Taamaattumik tupaallaatigivallaanngilara taamatut siuariarnera. Inuit attaveqaqatigiittarfiini aamma qineqqusaartut assigiinngitsut takussaapput. Demokraatit tassani qanoq inissisimappat? Qineqqusaarluartorujussuupput. Misissorakkit ukua nuimanerit Demokraatini Niels Thomseni, Randi Vestergaard Evaldsen, Nivi Olseni taakkuunerusut nuisasut attaveqaqatigiittarfinni. Aamma aallartikkamilli qinersinissaq nalunaarutigineqanngilaat taanili aallartittut malunnaramik. Unalu Niels Thomsenip uteqqinnera aamma tassuunakkut videoliorluni imaluunniit arlaatigut nassuiaateqartarluni saqqummertarnera ersarittorujussuuvoq. Martha. Immikkut inissinnera uaniikkami namminersulernissaq pillugu utaqqimaarnerunissamik isumaqarnera taanna isumaqarpunga aamma pinngitsoorani sunniuteqartoq. Malunnarami ilaatigut qineqqusaarnermi inuit ilaasa soorunami toqqissisimanngissutegaat imaaliallaannaq sukkasuumik namminersulernissamut oqaluttut qanoq ililluta unimaartissinnaaneri eqqarsaatigalugit. Aap. Tassa uani qinigaaffimmi siuttutut inissisimasut tassa Siumukkut. Qinikkanik marlunnik kinguariaateqarput. Suna tassani peqqutaaqataasinnaava? Martha. Isumaqarpunga Naalakkersuisuni kingullerni atuuttuni erseqqissumik aqutsisinnaaneq, aammalu pisoqqaraangat erseqqissumik nassuiaasinnaaneq amigaataanikuusoq. Aammalu naalakkersuisoqatigiinni, partiini qassiini ilaatitaqarfiusuni pingaaruteqartuugaluarami siulittaasup isumagissagaa naalakkersuisut ataatsimoortumik atanertik erseqqissumik iluamik avammut nalunaarutigisassagaat. Taamaattumillu tassani isumaqarpunga pinngitsoorani sunniutissasoq, siuttoqarneq erseqqissumillu naalakkersuisuunermini nassuiaasinnaaneq taanna annertuumik Siumut nalilersorneqarneranut akuusussaasoq. Steen. Tassa aamma isumaqarpunga uani imaat Vittus Qujaukitsup Siumumiittut nuannaaq taanna aamma avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Soorunalimi aamma taanna imaat uani naammagittaanerusunut kalinnissimavoq aammalu kingumut qiviassagaanni inertersartut qinersisarnerni qinersisartoqarpoq Siumumiit Inuit Ataqatigiinnullu nuullattaartartunik. Taakkulu tassa atannginnerusutut isigineqarsinnaasut tamakkuupput aamma uani patsisaaqataasimasinnaasut. Ilumoorpoq imaat uani qinersiviit iluanni aaqqiagiittoqarsimasoq Siumup iluani aammalu naalakkersuinikkut aallaqqaammut aallartinniarlutut oqaatigineqarsimasinnaariarlutik uani partiit anginerit suleqatigiilermat immaqa eqqissisimakkannersumik ingerlasoqarnera aamma taanna immaqa unititseqataasimavoq uani taamatut nikisitsigaannginnermik kinguneqartussatut isikkulimmik. Qinigaaffimmi uani naalakkersuisut arlaleriarlutik nikisinneqartarnikuupput. Taanna peqqutaaqataasinnaava, Naja Paulsen? Soorunami tamakkua eqqarsaatigineqartarput taava aamma maluginngitsuugassaanngilaq Naleraq, Partii Naleraq aamma Siumukkormiuusimasunik tigoqqaasoq. Taamaattumik qinersisartut ujartugaat taanna allanngortitsinissaq taavalu qatsussineq pissutsinik taakkua immaqa aamma aalajangiisuupput, tassami qinersisartut allatut isummersornerannik. Tassa uani misissuititsinerup inernerani takusinnaavarput Inatsisartuni ilaasortaatitaat marlunnik kinguariaateqartut. Kisianni amerlanerunngillat, arlaatigut iluatsitaqarsimagami immaqa qinersisartuminnik paarsiinnarput. Sunaana iluatsikkaat, Rosannguaq? Tassa eqqarsaatigalugu taanna aamma avammut nittarsaassinerat taanna maluginiarneqartarpoq. Ingammik inuusuttunik qinersisunik katersiniaraangamik ukua nittartakkakku attaveqaqatigiittarfinni taakkua katersorniarsarisarpaat. Malunnartorujussuuvoq ataasiakkaat taanna atorluaraat. Kisianni aamma soorunami ilaqarpoq tassunga immaqa tunuarsimaalaartunik. Uani misissuititsinermi takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit siuttunngortoq. Sooruna taama inissittoq? Taamaapajaareeramik qinersinerup kingulliup inernera. Tassani naligiikannersorujussuugamik 300 sinnilaaginnarlugit nikingareeramik. Taava soorunami una misiliutaannaammat suli nalunartoqarpoq kisianni tikkuussisoqarpoq qineqqusaarnerup ingerlanera aallaavigissagutsigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma qineqqusaartut aalajangersimasorujussuupput, saqqummertartut taakkuupput, taava aamma malunnartumik qanoq pissuseqarnissaq isumaqatigiissutaareersimavoq. Aamma soorlu pissusiviusut isertuaarnagit suleqatigiinnerminni qanoq ittuusimasut nalunaartarpaat. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq massakkut taamatut inissisimaffeqarmata. Martha Labansen. Aamma naalakkersuisoqatigiinnermi pisut pinngitsooratik oqimaalutanut ilaasussaasimassapput. Tassami malunnarami Naalakkersuisut ingerlanerminni avataaninngaanniit isigalugit Inuit Ataqatigiinninngaanniit Naalakkersuisuni ilaasortaanikuusut ammanerusumik pissuseqarnikuupput nassuiaateqartarlutik massakkut sumut killippugut, uanga pisussaqarfinni, oqartussaaffeqarfinni qanoq ingerlavugut. Uani assersuutitut isigineqarsinnaavoq Siumukkormiut akornanni Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarsimanera, ingammik naalakkersuisoq aalisarnermut tunngatillugu. Inuiaqatigiinni pingaarnerpaatitaasoq inuussutissarput aalisarneq pillugu inatsisissami piareersaanermi innuttaasunik akuutitsineq taavalu aamma nassuiaateqartarneq taanna killeqartorujussuunikuugami. Tamakku aamma isumaqarpunga ilaasariaqartut nalilersuinermi aammalu neriuutigalugu qinersisartut sinnerisa suli isummerneqanngitsut aamma tamakkua nalilersuutitut ilaatikkumaaraat. Sten. Tassami uani taamatut imaattoq aamma taamatut isiginiarneqarsinnaavoq akerlianillu aamma qinersisartut taakku sussaammat arlaatigut imaattoq toqqaaniartussat taakkua isaanninngaanniit isigalugu qanoq inissisimanerat taamatut aqutseriaaseq. Tassa taakku nalilertussaavaat kingulliullutik. Taakkulu uani siunissami neriuuteqarnermut partiit toqqat taakkua imaassinnaavoq suli utersaarfigeqqikkaat ukua nutaaliortut soorunalimi aamma eqqumaffigineqarput. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq isumaginninnikkut tungaatigut kikkut aallussisimanerinersut erseqqinnerusumik oqaaseqarsimanersut tassani aamma maluginiartariaqarparput pingaartumik GU-mi oqallinnermi inunnut isumaginninnermut tunngatillugu imaattoq erseqqipput kikkut qanilaarpasittumik pissuseqarlutik aaqqaginissamik oqalinnersut kikkullu allanik uuttuuteqarlutik tassani aaqqinniarsarinersut aamma tamakkuupput immaqa qinersisartut maluginiarsimasinnaasaat. Naja. Aamma pissanganartua uaniippoq inuusuttut massakkut amerlanerussuteqarami qinersisartut akornanni. Taakkua qanoq perusuppat, qanoq siunissartik aaqqissuukkusuppat naalakkersuinerup iluani. Taakkua pinngitsoornagit maluginiartariaqarput. Taava aamma malitsiani aamma massakkorpiaq ila soorlu kinguaariit nikinnissaat qanilliartorlualersoq. Qangali utaqqisarput iluamik immaqa massakkut malunniutissaaq. Ja. Rosannguaq, ukiuni sisamani uteqqilaarutta massakkumullu qineqqusaarneq isigigutsigu Inuit Ataqatigiit sassarnerminni arlaatigut nikeriarsimappat isikkumikkut aammalu arlaatigut oqariartuuteqarnermikkut? Ima aappi ukua sassartinneqartut aalajangersimasut nuiuaannarput Aqqaluaq B. Egede, Sara Olsvig, Mutsilu. Taakkua aamma malunnartorujussuupput attaveqaqatigiittarfinni qanoq isillutik siammarterinersut. Qanoq isillutik nutaaliorlutik uku, qanormaa, generationsskifteriartornera ila ersarittorujussuuvoq tassuuna. Aamma kisianni qanoq pissusilersornersut maluginiarlugu ersarippoq aamma qanoq ammaneruniartiginersut, arlaatigut qineqqusaaraangamik, qanoruna, mangfoldighed ila taanna eqqartukkiuttarpaat aammali isikkortik aamma taanna eqqarsaatigilluarpasittorujussuusarpaat avammut nittarsaakkaangami imminnut atisatigut aamma ersarittorujussuusarpoq, inuusuttuusut, nukittuusut, taamatut takutikkusuttut, isigineqarusuttut. Suu. Qinigaaffimmi kingullermi Atassut marlunnik ilaasortaatitaqarpoq. Qinigaaffiullu naanerani ilaasortaatitaat taakkua partiinut allanut nuunnikuupput. Uani misissuinermi takusinnaavarput ataatsimik ilaasortaatitaqalissasoq. Atassut una uteqqilersoq? Aamma oqartoqarsinnaavoq uani taakkua inuusuttut pingasut eqqaaneqarsinnaapput tassa Aqqalu Jeremiassen, Bentiaraq Ottosen taava Arnartaaq qanormaanna ateqarnersoq, Paninnguaq Kruuselu. Tassa taakkua ilippanaateqarput Atassummik nangitsissutut taakkulu imaariaannaavoq arlaat taakkua Inatsisartunut isertoq minnerpaamik takussavarput. Aammalu nipimik nutaamik taamanna uani talerperlisutut isigineqarsinnaasumik kalaaleqalerpasissumik nipeqarneq. Aamma tassa taanna imaat arlaatigut qinersisartut angerlarfissatut aamma isigilersimasinnaavaa. Taamaattumik pissanganarpoq, marlunngorpat qanoq taakkua qinerneqartigiumaarnissaat. Rosannguaq. Unaana aamma Atassutikkut qineqqusaarami videoliaat takutinneqartoq eqqarsaatigalugu, Lars Chemnitz nuisinneqarpoq, tassanilu oqaaserinikuusimasaa ilanngullugu politikerinngorani imaanngilaq qaffattussaq sullissisussaasoruna. Kingornalu uunga Aqqalu Jeremiassenimut nuisillugu ila. Una ikaarsaarneq nukittuunngoqqikkiartorneq tassuunakkut aamma oqariartuutigineqartoq malunnartorujussuuvoq. Uani qineqqusaarnermi Atassutip sassartitai arlallit inuusuttuupput. Tamanna maluginiarsimaviuk? Martha. Ja, tupinnanngilaq aamma tullissatik piareersartinniartariaqaleramikkit taakku qangali ilaasortaasut ataannarsinnaannginnamik. Kisianni uanga isumaqarpunga maani aamma maqaasinartut qineqqusaarnermi inuiaqatigiit assigiinngitsorujussuarnik atugaqarnerat annertunerusumik sammineqanngimmat. Immaqalu aamma taanna pissutigalugu partiit nutaat saqqummereernikuupput. Uani akissarsiakinnerit pissakinnerillu qanoq annertunerusumik inuiaqatigiinni ilaatinniarnissaat isumaqarpunga qineqqusaarnermi aamma suli annertunerusumik aammalu partiitoqqani taakkunani anginerusuni isumagineqarnissaa inuit ilaasa suli amigaatigigaat. Ilimagineqarsinnaava Atassut inuusuttuninngaanniit qinerneqarnerulissasoq, Naja? Killiffia eqqarsaatigissagaanni taakkununnga immaqa pingaarneruvoq partiip annaannissaa. Imaalluarsinnaavoq taakkua inuusuttut massakkut nuimanerulersut taakkua partiimik nutaaliorunik Imarisamikkut anguniakkamikkullu partiitit annaassinnaagaat ingerlaqqillutillu. Kisianni sulerujussuartariaqassapput. Partii Naleraq misissuineq qiviaqqeriarutsigu nikeriaateqanngilaq. Nutaaliorsimanngitsoq uku imaluunniit sooruna taama inissisimaannartoq? Steen. Aamma oqartariaqarpugut uani Partiip Naleqqap nipaa taannaalluni aamma nutaanngortoqarpoq. Tassani sassartitaa qiviassagaanni Hans Enoksen Partii Naleqqami pilersitsigamini taanna nipi, tassami oqariartuutinik taakku allanngortingaarsimanngilaat kisiannili uani Pele Broberg taanna nuisanerpaatut immaqa oqaatigineqarsinnaasutut oqaatigisinnaagaanni uani qineqqusaarnermi. Taassuma nipi uani kaammattuarpalaartoq aammalu saamanerpasissumik pissusilersorneq taakkua aamma qinersisartut immaqa Partii Naleqqaminngaanniit nuuttussaagaluit allanut uninngatiinnarsimasutut isikkulersimasinnaavaa immaqa pingaartumik Qeqertarsuup Tunuа eqqarsaatigalugu. Rosannguaq, Partii Naleqqap inuit attaveqaqatigiittarfiini qineqqusaarneq qanoq atortigiva? Ukua Malene Brobergikkut Pele Brobergilu taakku ersarittorujussuupput. Kisianni aamma assinik siammarterisut takullattaavakka, naalagaaffinngornissaq sulissutigalugu taanna passeq allanngortitsiniaasoq. Eqqarsaatigigutsigu aamma videoliaat suliarilluagaasorujussuuvoq uku sunniiniutit assigiinngitsut atortorujussuugamikkit Kalaallit Nunaat qulaaninngaanniit filmiliaralugu silagissoq, kuussuit, alianaarsaarlutik. Kisianni aamma qinersisartut assigiinngitsunut ima oqariartuuteqarput pissutigalugu eqqumiitsuliortut silarsuaninngaanniit oqaaseqartitsipput, Ilisimatusarfimmi ilinniartut sinnerlugit oqaaseqartitsipput, aammalu ineqarnermut arlaatigut sulialinnik oqaaseqartitsillutik. Siammasissumik anguniagaqarpasillutik taanna video suliarivaat. Aamma attaveqaqatigiittarfinni taanna ersarippoq. Partii Naleqqap ilaatigut qineqqusaarutigivaa naalagaaffinngornissaq. Aamma partiip nutaap Nunatta Qitornaasa aamma taanna suliniutigivaat. Arlaatigut unammippat? Tassa isumaqarpunga naalagaaffinngornissaq taanna oqaluuserineqarnerani akisussaaffeqartumik aammalu tunngavissaqartumik anguniakkat anguniarnissaannut assigiinngitsutit inissinneqarsinnaasut. Partiit ilaasa erseqqissumik malunnaqutigivaat aningaasat aporfiginagit piaartumik namminersulerusuppugut. Imatut paasineqarsinnaavoq ilaatigut innuttaasunik tamatta periarfissinneqannginnerput naammaginnagu annertunerusumik periarfissinneqanngitsut aqqutissiuunniartigit taakku pitsaanerusumik atugaqarniassammata. Kisianni illuatungaani aamma qanorpiaq tunngaveqarnissaa ilanngunnagu. Taamaalillunilu aamma, uani kikkut eqqartorpigit? Inissilluanngitsut taakku partiit massakkut oqaluuserisagut Partii Naleraq taavalu aamma una Partii Nunatta Qitornai. Naammaginninnginnermik tunngaveqaramik. Tassa ataatsimoorlutik. Taavalu aamma misigissutit tunngaviginerullugit oqaaseqartartuullutik. Aap. Tassa una takusinnaasarput aallaaffigalugu Nunatta Qitornai aamma isertitaqartussaasutut takusinnaavagut. Sunaana iluatsikkaat tassani, Naja? Naammagittaatsumik qanoruna. Taavalu namminiilivinnissamik sinnattoq piaartumik piviusunngortittariaqartoq. Taanna oqariartuut taakkunani ersittorujussuuvoq. Taamaattumik innuttaasut akornanni taamatut angusaqarusuttut, tassami piaartumik namminersulivikkusuttut, taakkuussagunarput taasisussat taakkuninnga. Nunatta Qitornaasa taamatut saqqummernerat piviusorsiorpa, Steen? Tassami soorunalimi sunaluunniit piviusorsitut oqaatigineqarsinnaavoq uani ima kissaamersimaarluni ingerlasoqarsinnaavoq eqqarsartaatikkut imaluunniit isummertaatikkut taanna aamma soorunalimi aamma nukittoqqutaasinnaavoq akerlianilli aamma ima periarfissarsiorluni ammasumik suleqatissarsiorluni ingerlaniarneq tassa taakkua ima uani Partii Naleqqakkut Nunatta Qitornaalu illuatungerisaat taamanna nalilerneqarsimaat qanoq ingerlaniarpugut nunatsinni kissaamersimaarluta uku taamatut pisimammatigut taava suleqatigivallaarnianngilagut taama ingerlasoqarluni imaluunniit aap killiffik uaniippugut ingerlariaqqinniarluta uku periarfissat ujartortariaqarpagut. Taakkua marluk assigiinngitsut uani erserput apeqqutaavallaarnani talerperliunersut saamerliunersulluunniit. Taamaalilluni aamma uani arlalitsigut oqaatigineqartarpoq tuaviusaarisunik akissaqarnerarluta nunatsinni tassani ikaarsaarnissatsinnut. Kisianni uani ajoraluartumik ima oqaatigalugu ersersinneqarneq taava kikkummik tassani sulisorissagatsigit taakkunani oqartussaaffeqarfinni sulisussat, inatsisiliortussat, inatsinik nakkutiginnittussat, taavalu atuutitsisussat, tamakkua assigiinngitsut pilersinneqassappata ilinniarsimassusip nunatsinni taama inissisimatillugu tamanna inuttut piareersimaffiginerup taanna uani ersersinneqanngitsoortarneq ersarippoq qineqqusaarnerup nalaani. Rosannguaq Rossen, Nunatta Qitornaasa Inuit Attaveqaqatigiittarfinnut saqqummilaarnerat partiinut siuliinut sanilliutissagutsigit qanoq inissisimava? Ersarippallaanngitsutut nalilerpakka. Misissorakkit ukua ilai qupperneqartarput. Ilai nalinginnaasumik Facebookimi imaat. Qanoruna, profilitik atorlugit qineqqusaartarput. Kisianni allaannginnami tassani piffissaq atorpallaanngikkaat, Facebooki aqqutigalugu qineqqusaartuni iluamik jo, Aleqa Hammond ersarippoq. Kisianni Vittus Qujaukitsoq annikitsuararsuarmik maluginiagassaavoq. Eqqarsaatigigaanni aamma una videoliaat aamma uku oqaatigereeraattut ippoq. Taamatut pineqarnikuugatta massakkut piffissanngorpoq imatut ingerlariuseqassasugut, naalagaaffinngussaagut, ajortut tamarmik aaqqissavagut, tassani videoliami aamma ersarittorujussuuvoq taanna oqariartuutigineqartoq. Partiit suleqatigiissitsisut aamma isertitaqartussatut misissuinermut takusinnaavagut. Taakku kikkunniguku qinersisussaqartut? Malunnartumik taakkua namminneq oqarnermittut kalaallit qallunaatut oqalunnerusut ujartuiffigaat qineqqullutik. Danmarkimut attaveqarnermik pingaartitilluinnartut. Taavalu aamma ilinniarsimasut ataatsimut taamatut oqaatigalugu malunnarpoq aalajangersimaqqissaartut gruppit qineqqusaarfigigaat. Kisianni taakku akornanni aamma tupaallannartoqarpoq. Kalaallit saqqumilaarneq qanoruna. Takutitsivoq assut sapiiserluni taavalu oqallorilluni. Sigurdsen, qanormaa ateqarpoq? Looqi Sigurdsen. Ja. Malunnartorujussuuvoq taanna piareersarluarsimasoq taavalu aamma ilisimasanik tunngaveqarluni oqallinnermut akuusoq malunnartorujussuuvoq taanna. Martha. Aamma una malunnarami Danmarki ataaniinnitsinni imaluunniit Danmarkimut attaveqaatit atorluarniarnissaat oqaluuserigai ila. Tassani suli siunissami Danmarki atorfissaqartipparput annertunerusumik suli suleqatigiissinnaassuseq aqqutissiuunneqartariaqarnera taanna pivaat. Taanna ilaasa soqutigissavaat uumiginninneq ilaatigut saqqummertartut pinnagu kisianni ila inuppalaarnerusumik suleqatigiinneq qanoq ingerlateqqinneqarsinnaava. Aamma taamaalillugu immaqa naalagaaffiit pingasunngornermiluunniit Savalimmiut Kalaallit Nunaat Danmarkilu naligiinnerusumik inissisimalersinnaanissaat, aqqutissiorsinnaanissaat, taakkua takorluugaanni ilaasa ilaatigut soqutiginartutut isigineqarsinnaasutut malunnarpoq. Rosannguaq Rosing, suleqatigiissitsisut qanoq saqqumalaartigippat? Suu, saqqumisorujussuupput imaattoq. Aamma una qanilaarneq imminut ilisaritsikkamik assersuutigalugu una Looqi Sigurdsenip eqqarsaatigigaanni ilinniakkamini naammassilerluni, meeraqarluni, nuliaqarluni, ila toqqammaveqarluarluni saqqummerpoq. Aammalu Tilly Martinussen imminut ilisaritsikkami børnehjemimi perorsimalluni. Taakkulu nammineq aqqusaarnikuusanik allanut misigitikkusunnagit taamatut sassartoq, ila meeqqat pillugit. Naggataatigullu Michael Rosing aamma sumi ilinniarsimanerluni, arlaatigut qanoq iluaqutissaasut taanna ilinniarsimanini nassuiaateqarfigivaa aammalu sooq Danmarkimut imaluunniit rigsfællesskabip iluani issanersugut aamma nassuiaateqarfigalugu. Aamma ukunani attaveqaqatigiittarfinni taanna imaat malunnartorujussuuvoq oqariartuutigigaat. Sinerissami qineqqusaartitsinitsinni maluginiakkama ilagivaat qinersisartut apeqqutaat inuit atugaanni aallaaveqartorujussuusut. Partiit sorliit taakkununnga qaninnerullutik sassarpat? Tassa isumaqarpunga ataatsimut oqaatigissagaa uani tupinnartoqanngitsoq, ulluinnarni atukkat taakkua qangali qinersisartut tungaaninngaanniit ujartorneqartartut pitsanngorsaavigineqarnissaat eqqartorneqartarmata tassa akissaqassuseq ulluinnarni qanoq pisiassanut aammalu aningaasartuutit taakkua naammattuunissaat, meeqqat perortilluarnissaat aammalu ilinniagaqarsinnaanissaat siunissami qulakkeerinnittumik tassa tamakkuusarput angajoqqaajusugut aammalu tassa taakkunani eqqarsaateqartartut. Taakkuupput inittorujussuit sinerissami aamma tupinnanngilaq. Aamma uani soorunalimi partiit ilaat isumaginninnermut tunngatillugu erseqqinnerusumik oqaaseqarput. Aamma tamarmik isumaqatigiikkaluarlutik kisianni aamma uani immaqa ataatsimut isigissagaanni uani tikinneqarneq ajorami inuiaqatigiit qanoq ittut pilersinneqassapput siunissami. Tassa imaappa ilinniarsimassutsikkut qaffakkutta taava qanoq uagut avammut saqqummertarnerput immaqaluunniit immitsinnut qanoq isigilissugut imatut aalisartoqarfittut, suliffissuaqarfittut isigiuassuugut imaluunniit nikeriassuugut allatut nutaanngorsarluta ukua periarfissat teknologiimik pingaartumik iluani ingerlaqqinnissatsinnut aammalu imminut pilersornerulerussagutta aammalu aningaasarsiatigut siammarnerusagutta taakkua periarfissat takornariaqarnerup iluani allalluunniit qanoq piversarnissaanut piginnaasat qanoq ittut piorsassavagut inuiaqatigiit iluani. Martha. Uanga isumaqarpunga taamatut ulluinnarni atukkat apeqqutigineqartuarneranni tunngaviusoq aki qaffariartorput, susiniaraanni akissaq qaffariartuinnaavoq kisianni akissarsiat inuit amerlasoorujussuit SIK-mi isumaqatigiissutit tunngavigalugu akissarsiortuupput. Taakkulu akissarsiat naammanngilluinnartutut ilaatigut takuneqartarput. Aammalu atugarliuutigissutut allaat oqaatigineqartariaqarluni. Inuiaqatigiit akornanni inuit amerlanerusut atugarissaarnerulissappata taava aamma akissarsiakinnerit akissarsiaqortunerulernissaat anguniarneqartariaqarpoq aammalu akissaqartinneqartariaqarluni. Naja. Aamma qineqqusaarnerup aallartinnerani malunnarpoq ujartorneqartut ilagigaat inuiaqatigiit sillimmateqarnerunissaat soorlu napparsimalernissamut aalisarunnaarnerup nalaani napaniuteqarnissamut. Tamakkoqannginneq ila akissarsiakinnerup imaluunniit isertitaqannginnerup nalaani arlaatigut peqqumaateqarnissaq inuttullu soorlu napparsimalernermi peqqinnginnermi, imatut amerlasoorpassuit ikiortissaat suasarnerat. Tamakkua aaqqiissuteqarfiginissaat aalajangersimasumik tamanut atuuttumik ujartorneqartorujussuit malunnarpoq. Partiit tamarmik qineqqusaarnermini siammasissorujussuarnik qineqqusaaruteqarput. Arlaannik uani qineqqusaarnermi puigugaasoqarpa? Puigugaasoqarneranik oqartoqarsinnaanngilaq kisianni malinnaasuulluni ujartorneqarsinnaasoq tassa ilaanni oqariartuutit ilaqartarput soorlu oqarluartaarutinik kisianni qanoruna. Qanoq suliniutit malitseqartinnissaat iliuusissallu soorlu erseqqinnerusut. Taakku amigaataasarlutik. Pilersaarutitsigussaasut. Ja. Soorlu aamma naleqartitat inuiaqatigiit taakkuulluta killiffipput aallaavigalugu. Soorlu ilinniartitaanikkut qanorpiaq nutarterissaagut, sulisoqarnikkut qanoq nutarterissaagut. Killiffitsinni ajornartorsiutit anigussagutsigit taava qanorpiaq siunnerfeqarluta ingerlanissarput taanna iluamik oqaluuserineqarneq ajorpoq. Qinersisartunut ataatsimiisitsinerit saniatigut aamma immikkut sammisaqarlutik qineqqusaartut takuagut ilaatigut aalisarnermut tunngasut aamma meeqqat atugaannut. Uani partiit sassartitaqarnerani soorlu assersuutigalugu massakkut aalisarnermut naalakkersuisuugallartoq meeqqat atugaanni inissisimavoq. Aamma aalisarnermut oqallinneq. Oqallinnermut takuarput massakkut inunnut isumaginninnermut naalakkersuisuugallartoq. Partiit taamatut inuttalilluarsimappat uani oqallitsitsinerni, Martha? Tassani takusinnaavarput naalakkersuisoq aalisarnermut allatut saqqummernissamik pisariaqartitsivoq. Allatut nalilerneqarnissani aamma aqqutissioorusukkamiuk taamatut aamma tassuuna saqqummerpoq. Aamma ataatsimut isigalugu naalakkersuinermut sammisaqartuusut kissaatigisarpaat massakkut inissiffitsik aammalu taanna tunngavigalugu saqqummertarnermi saniatigut allatigut aamma nalunngisaqarnertik takutikkusullugu tassuunakkut aamma periarfissaq annertunerusoq imminnut ammaanniarlugit. Rosannguaq. Una politikerip tunuani taanna inuk kinaanersoq takutinniarlugu aamma taamaasiorsorivara, Facebooki aqqutigalugu aamma allassimagami, nammineq tamakku aqqusaarsimallugit, meeraalluni nuanninngitsuni aqqusaagaqarsimalluni ukulu misiginikuusani nammineq meeqqaminut allanullu meeqqanut misigitikkusunnagit. Taamaammat aamma takutinniarsorivara una inuppalaarsinnaanera uummateqarluni, uani aalisarnerup kisimi silarsuani kisimi qinersititsinni katersinani kisianni aamma allatigut takutitserusuttoq. Imatut paasineqarsinnaakannernerluni partiit iluminni arlaatigut nikittoqarnissaannik siunertaqartut. Soorunami ila, aamma takunngitsoorneqarsinnaanngilaq taama unammineq annertutigisoq taava siulittaasut apeqqutini pingaartuni sassarusuttarput tunuliaqutertik aquttuuffiginiarlugu. Taava aamma iluatsippallaanngitsutut ingerlatsisutut nalilikkatik immaqa allanut upaattarpaat. Meeqqat atugaat apeqqarissaarutigineqarmata Siumuminngaanniit sassartitaq nutaarluinnaavoq. Taanna tupaallannarsinnaava? Tamarmik inissaqartariaqarput, nutaaliortut aamma malugisimassavara qanoq nutaaliorsinnaatiginersut qineqqusaartitatik pingaarnerit. Soorunami pilersaaruteqartassapput taavalu ila qineqqusaartorpassuugamik 232 katillutik. Taavalu tamarmik taamatut periarfissinneqaratik. Aamma taakkuinnaannginnami siuttuusut qineqqusaarnermi saqqummitinneqarnissaat allat aamma periarfissaqartariaqartut takusarpagut. Stine. Tassa aamma taamatut kiinannut taanna saqqummersitsinissaq aamma pingaaruteqarpoq, uani sassartitat eqqarsaatigissaanni immaqa Siumukkut sineriammi nutarterisimanerusutut immaqa isikkoqakannersinnaapput aammalu piffinni ataasiakkaani ulluinnarni sunniuteqarluartartutut, tusallattaarneqartartut, timersornikkut arlaatigulluunniit suliaqarsimanikkut tassa taakkua sassartissallugit taanna pikkoriffigisimasutut isikkoqarfigaat akerlianilli Inuit Ataqatigiit eqqarsaatigissagaanni immaqa Nuummiinnerusoq nutarternissartik taanna imaat eqqumaffiginerusimavaat sinerissami nutarternissaq taanna pikkoriffigivallaarsimanagu taamaalilluni aamma tassunga takuneqarsinnaavoq qinersisartut sumiittut sorliilu ujartornerlugit pineraat kisianni aamma taanna imaat nunami siammanngitsoorsimagaanni aamma taanna sanngeequtinngorsinnaavoq suliniutinik assigiinngitsunik ataasiakkaani qinersereernermi kingorna iluamik ikorfartorfissanik peqarniaraanni taamaattumik sinerissami nukittuunik aamma sinniisoqarnissaq taanna pingaaruteqarpoq. Qineqqusaarnerup uuma nalaani tusagassiuutitigut saqqummiisarnerit tikeriarutsigit. Partii Naleraq aamma Demokraatit ilaatigut tusagassiuutitigut saqqummertartunut iluarinikkatik nilliateqartarput. Taanna sumik tunngaveqarsoraasiuk? Taakkua partiit anginerit marluk IA Siumukkullu kisimik sammineqartussatut peqqunagit taamatut malunnartorujussuarmik aamma namminneq peqataarusullutik oqariartuutissaqarusullutillu. Naligiimmik pineqarnissaq suaarutigisorujussuuaa aamma malunnarami soorlu Demokraatit oqarluartaarutigigaat erseqqissartaqattaarlugu nikinneq pisariaqarpoq taava talerperliunerit akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq ila anginerit kisiisa pinnagit noqqaaneq nammineq aamma peqataarusuttut. Uani qineqqusaarnerup nalaani partiit tamarmik tusagassiuutitigut sammineqarnerat naligiittutut oqaatigineqarsinnaava? Stine. Tassa imaat taanna soorunalimi eqqartorneqarsinnaavoq taakku tungaaninngaanniit kikkut nuisisimanerunersut kikkulluunniit sivikitsumik nuisasimagaluarlutik pikkorinnerusimanersut aamma tassunga saatinneqarsinnaavoq taamatut sassartarneq. Aamma uani immaqa taamatut suaartartartut eqqarsaatigissagaanni aamma politikkiani ersertarpoq. Tassa uani naapertuutinngitsumik pineqarsimaneq politikkiata iluaninngaanniit taanna aamma tusagassiuutinut qanoq sassartaqattaarnermut taanna assingusoq taamaalilluni uani immaqa kissaamersimaaneq, tikkuaqarusunneq, imminut akisussaaffimmi immaqa illuartitsinertut aamma taaneqarsinnaasutut isikkoqarsinnaavoq aappaatigulli uani soorunalimi taakkua sunniuteqarluartarsimasut inuiaqatigiinni partiit anginerit aamma taakkua nalinginnaakajuttarpoq nuisanerusarlutik. Aap. Qineqqusaarnermi aamma tusagassiuutit avataanni tassa Inuit Attaveqaqatigiittarfiini soorlu Facebookimi. Qineqqusaarneq annertoorujussuaq ingerlavoq. Taanna arlaatigut sumik iluaqutitaqarpa? Iluaqutissartaqarlunilu ajoqutissartaqarpoq. Iluaqutissartaavoq una soorlu tusagassiuutitigut nalunaaruteqartaraluarlutik immaqa saqqumminngitsoortarnera partiit arlaat. Tassuunakkut Facebooki aqqutigalugu oqariartuutitik saqqummiuttarpaat, suna anguniarnerlugu qineqqusaarutigisarpaat. Ilaasa taanna atorluartorujussuusarpaat videoliorlutik imaluunniit toqqaannaq aallakaatitsillutik taava apeqquteqarsinnaallutik uku isiginnaartut. Kisianni aamma una ulorianaqutaasinnaavoq taamatut saqqummeraangamik attaveqaqatigiittarfinni killilersugaanatik saqqummertaramik. Aammalu immaqa atornerlunneqalaarsinnaalluni taanna. Ugguuna tusagassiuutitigut nalinginnaasumik saqqummeraangamik tusagassiortup anguniagaa saqqummerneqakkajuttarpoq, saqqummersinneqakkajuttarpoq, kisianni uani nittartakkakkut saqqummersikkaangamik imminnut killilersugaanngivittarput. Taannalu isornartorsiorneqarsinnaanani toqqaannarlugu. Taanna ulorianaqutigisinnaavaa. Unalu avissaartinneqarnissaa ila ulluinnarni inuuneq, Facebookimilu inuuneq, assigiinngitsuunerat, taannalu arlaatigut killissaq sumiinnersoq ilaannikkut naluneqartoortarluni. Martha. Isumaqarpunga innuttaasut oqartussaaqataanerat annertunerusumik ataqqineqarsinnaasoq qinersinerit akornanni, inuiaqatigiit akornanni oqallinnerit annertunerusumik aqqutissiuunneqartuuppata. Taamaattumik assut iluarisimaarpara KNR tungaaninngaanniit qulequtsereerlugit oqallitsitsinerit aamma ingerlanneqarnerat. Aamma qinersinerit akornanni isumaqarpunga annertuumik pingaaruteqartoq inuiaqatigiit annertunerusumik paasinnissinnaanerat nalileeqataanissamut aammalu ingerlatseqataanissamut taassuma annertusarneqarnissaa. Taamaattumik inuiaqatigiit akornatsinni nalilersuiartarnerit annertusartariaqarpagut qinersinerit akornanni. Aap. Tassa ilaatigut aamma oqaatigivat qulequttat aalajangereernikut aamma apeqqarissaarfigineqarlutik oqalliffiupput. Ilaatigut aamma tassaniippoq aalisarneq. Tassunga atatillugu KNAPK-p siulittaasua raatiuminngaanniit oqaloqatigineqarnikuuvoq, taassumalu ilaatigut iluagivaa qineqqusaartut pisassiissutit killeqanngitsut taavalu aamma pisassiissutit killillutik ataatsimoorussamik ilaatigut eqqartormatigit. Taanna arlaatigut qinersisartunut qanoq sunniuteqarsinnaava? Martha. Tassa uani takutitsiinnarpoq qinikkagut, Inatsisartuni qinikkagut, taavalu aamma naalakkersuisunngortut pisussaaffigivaat malinnaatittuassalluta. Malinnaatinneqartariaqarpugut uagut sinnerluta sunaana aalajangerniaraat. Aammalu avaqqulluta paasissutissanik tuninnata aalajangiiniartarnerit inuiaqatigiit oqartussaaqataaneranut naleqqutinngillat. Taannalu isumaqarpunga pingaarluinnartuusoq aamma qinigaasussanut aammalu naalakkersuisutut inissittussanut eqqaamaqqullugu allaffissuoqarfitit aammalu namminneq paasisat tunngavigalugit inuiaqatigiinni apuussiuartarnissaq pingaaruteqartuusoq. Tassa paasisinnaalluarpara aamma iluarivara taamanna toqqaannartumik aalisarnermut susassaqartumik ilisimasalimmik inatsimmik nassuiaasoqarmat. Tassa malunnarsigami nassuiaarnerat kingorna suut immikkut taputartuunneqarsimanersut tassalu imaat aalisarnermut akuersissut taavalu pisassiissutit killillit killeqanngitsullu taavalu aamma aningaasaliineq taavalu pigisamik nalikilliartuutinut nalikillisaanermut tunngasut. Tassa taakkua taputartuunneqarnerini uagutsinnut immaqa toqqaannartumik aalisarnermut attuumassuteqanngitsunut paatsiorunnaarsisimagaluarpoq oqallinneq. Aammalu minnerunngitsumik qineqqusaartut sunarpiaq eqqartorsimaneranut ilisimasaqarpianngitsutut eqqaaneqarneri siulittaasuminngaanniit aamma tassa ilumooruteqarpoq uani ilaasa politikkip paasilluarsimanera aalisarnermut oqalliseqataanera taanna arlaatigut sunniuteqarmat oqallinnermut. Tassa pingaaruteqarami aamma eqqaasallugu tassunga atatillugu susassaqarfiit kikkut pingaartumik Inatsisartut susassaqarfiit aalajangersinnaasaat suuppat tassa niueqatigiinninnernut tunngasut isumaqatigiissutit, akinnut isumaqatigiissutit niuerutigisassallu tamakkuninnga tunngatillugu aamma pingaaruteqarmat eqqartumik misissuiffigisassaqarfiit iluanni. Namminiilivinnissaa pillugu aamma sammisaqartoqarpoq, tassanilu takusinnaavagut partiit angutaannaallutik sassartitaqartut. Taanna arlaatigut eqqumiiginarsinnaava angutaannaat tassani oqallimmata? Pissusiusut qineqqusaartut akornanni massakkut atuuttut soorlu arnat ikinnerussuteqalernikuupput. Ukiut siuliini naligiinnerulernissaq imaat anguniarneqarnikuulluni. Taava qineqqusaartut partiit akornanni. Taakkua malunnartorujussuarmik arnartaat ikileriarput. Aamma pisariaqarunarpoq soorlu oqaluusereqqissallugit qanoq pingaaruteqartigisoq arnat aamma akuulluarnissaat. Immaqalu aamma misissuinermut tunngavilerlugu paasiniarneqarnissaa sooq qinersisartut imaluunniit qinigassanngortittartut akornanni pissutsit taamaalernersut. Martha. Isumaqarpunga aamma torersumik oqaloqatigiissinnaaneq pingaaruteqartoq. Tujorminartumik nipilimmik oqallittut kialuunniit qatsuttarpai. Naalakkersuinermi ingerlatsinermi ulluinnarniusuuppat imaluunniit qineqqusaarneruppat nalilersueqatigiinneq siutit aamma atorlugit aamma ataqqinnilluni oqaloqatinik ingerlanneqarnissaa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Taanna ataqqinneqanngippat taava aamma politikkikkut sammisaqartut ataqqinneqarunnaassapput. Taamaattumillu aamma tamakkununnga ilaarusunneq annikilliartussalluni. Isumaqarpunga taannartaa aamma inuiaqatigiinni oqartussaaffinni ingerlatsinermi eqqaamaneqartariaqartoq. Uani misissuititsinerup inernera qiviaqqikkutsigu takusinnaavarput naalakkersuisunngortitsiniarnermi partiit suleqatigiittussat pinngitsoornatik naapittariaqartut. Qanoq ilimagisaqarsinnaavisi una qineqqusaarneq massakkut ingerlasoq eqqarsaatigalugu kikkut imminnut qaninneruppat? Immaqa oqartoqarsinnaavoq uani una asseq taamaaginnassappat soorunalimi partiit taaneqarnerpaaq siuttutut isumaqatiginninniarnermi inissisimasussanngussaaq. Tassaallunilu Inuit Ataqatigiit. Taakkulu akisussaaffimmik tigusiniarunik soorunalimi immaqa eqqarsarsinnaapput. Taava imaattoq, qanoq patajaatsumik tunngaveqartariaqarput taava partiit anginerit tassani toqqarnissaanut qanissinnaavoq. Aamma uani takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit Demokraatillu 16-inik ilaasortaatitaqarsinnaasut una tassa eqqussappat. Aamma taamani takorluuisoqarsinnaavoq. Aammalu akerlianillu aamma Siumut Partii Naleraq Demokraatillu aamma tassani amerlanerussuteqaleriaannaallutik. Imaluunniit ukua partiit mikinerit ilanngullugit. Tassa periarfissat ammapput uanili immaqa taakkununnga pingaaruteqassooq, suut tulleriiaarnermut aallunneqassanersut uani meeqqat atuarisaat sammineqarmata pingaartumik tassani isumaqatigiinnerujussuarmik pilertoqartoq malunnarpoq aammalu tassa pitsanngorsaavigineqarnissaq ilungersuutigineqaleraluttuinnartoq qinersisartut, aalajangiisartut aammalu taakku suliaqartut akornanni nikeriartoqassappat inuit ataasiakkaat kivinneqarnissaat taanna soorlumi taanna killiffik tassunga ingerlasoqartutut isikkoqartoq. Taamaattumik taakkunani akisussaaffik annertoorujussuusoq naalakkersuinittussanut imaattoq suut siulliunneqassanersut. Uani qinigaaffimmi partiit annerit suleqatigiittut suleqatigeqqissinnaanerat ilimagineqarsinnaava? Taamatut oqarnikuupput kisianni pissusiviusut allanngortarput ila ukua unammisuugamik qanoq taaguunneqartiginertik aalajangiisuutillugu. Taavalu aamma anguniakkamikku immaqa assigiippallaarneq ajorlutik, qanikkaluarlutik ingerlatseriaaseq eqqarsaatigalugu. Soorlu aalisarnermut inatsisissaq eqqartorneqartillugu, malunnartorujussuarmik qanoq periuseqarnissaq pillugu isumaqatigiippallaanngillat. Taamaattumik una assiliaq tunngavigissagutsigu imaassinnaavoq Inuit Ataqatigiit siuttunngussagunik Demokraatit saaffigeqqissinnaagaat. Taakkua malunnartumik aamma oqaluuserigamikku akisussaassuseqartumik inuussutissarsiornikkullu siunnerfilimmik ingerlatsinissaq pisariaqartoq sutigut tamatigut. Pissanganarpoq marlunngorpat qinersereeriarutta assut taama isikkoqarumaarnersoq imaluunniit allannguuteqarumaarnersoq. Naggasiutigalugu apererusuppassi uani qineqqusaarnermi inummik imaluunniit inunnik tupaallatsitsisunik maluginiagaqarsimanersusi immaqa siullermik Rosannguaq. Aap, suleqatigiissitsisut sassartitaat Looqi C. Kortsen assut tupaallaatsigivara. Qanoq ingerlalluartiginera aamma takuneqarsinnaagami. Kisianni aamma Demokraatininngaanniit sassaqqittoq Niels Thomsenip assut pissanganarpoq taanna qanoq ingerlassanersoq qinersisoqarpat. Joo, aamma Pele Broberg Naleqqap, Partii Naleqqap qineqqusaartitaa. Taanna ilamininngaanniit oqallorissaarnerujussuaq kalaallisut qallunaatullu malunnarpoq. Stine, illit immikkut maluginiagaqarpit? Tassa ukua maluginiagaat aamma taakkua soorunalimi allaqqunneqarsinnaanngillat, kisianni aamma isumaqarpunga uani Atassutikkut inuusuttaat taakkua aamma maluginiariartariaqaripput uani ukiuni kingullerni nukilaallisimagaluarlutik nutaanik sassartoqarnera taanna qiimaallannerpoq. Martha, illimmi immikkut maluginiagaqarpit inummik taasinnaasunnik imaluunniit inunnik arlaannik? Inuit ataasiakkaat pivallaarnagu uanga una ippigineruara arnat amerlanerussat sassartinneqanngimmata imaluunniit sassarusussimanngimmat. Taannartaa maqaasinarpoq, isumaqarpunga inuiaqatigiit akornanni aamma assigiinngissuterput pingaaruteqarmat aamma arnat amerlanerusut naalakkersuinikkut ilaatinniarneqarnissaa pingaaruteqartoq. Taamaalilluta oqallinneq tamaanga naammassinialissavarput. Immikkut ilisimasallit qujanaq maani peqatigisinnaagassi. Ilissi eqqaaseqqissinnaavassi aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq marlunut qinersisartunut ataatsimiisitsinissaq uani kanalimi malinnaaffigisinnaagassi. Unnuk manna qujanaq, unnussiorluarisilu.